ดีครับผมจตุพงษ์ลาภเกิดครับมาจากกลุ่มเตาเผาเชื้อมวลครับวันนี้เราจะมารีวิวการทำเตาเผาเชื้อมวลนะเราจะมารีวิวอุปกรณ์กันครับนี่ปี๊บแล้วก็ถังสีนะครับนะตอนนี้เราจะบอกวิธีการทำขั้นแรกนะเราตัดนี้ตรงปี๊บแล้วก็ใส่ถังลงไปแล้วก็เจาะรูข้างหน้านี้ไว้เป็นที่ใส่ของอบนั่นแหละClose till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
can't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. อัดแล้วนะ ไฟมา เอาแล้วเว้ย เตรียมน้ำเว้ย เจ็บน้ำ เอ๊ะบ้านไปหาน้ำเพิงอ่ะไม่เป็นไรหรอกไม่ก็ไม่เป็นไร แรงวะ ดูดไปเลยกล้า แรงวะดูดิลองแรงปะล่ะ แรงแรงแรง เฮ้ยล้างเว้ยล้างเว้ยล้างเว้ย เอาน้ำแล้วดับแล้ว กูบอกแล้วแรง เรียบร้อยพ่อเอ็มจะมาถามอะไรเนี่ยนี่คืออะไร เฮ้ยอามล้างแล้ว Felt me like a Hellcat.